Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban pagi tu hari Minggu 17 hari bulan 3 begulai aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Niang Konstabel Iskandar Ibrahim udah dikubur ke Bak Pendam Islam Kemuyang di Sibu urung pukul 5.45 minit lemai kemari. Sebenarnya Niang tu disembiang ke Bak Masjid Jabar Anur Kapit serta diberi basa ke penudi ari orang ke gawak ba Indo Upis Polis Pelilih Kapit sebedauya dibaik ke Sibu. Kepala Polis Pelilih Kapit DSP Rohana Nanu megabisi ngau ngiring mai Niang tu ari Kapit ke Sibu. Pengawak ngubur ke Niang Iskandar dipejalai ke ngau lancar nitiah ke atur polis di Raja Malaysia. Sama bisi datai ianya Komisioner Polis Sarawak Datuk Mancha Ata, Pemesai Nguraban Polis Kebukai serta Niang tu sebilik. Dia ajak saya datang sini. Kalau saya kata nantilah lepas raya gitulah. Tapi tak kesampaian lah. Gitulah. Memang baiklah gitulah dengan keluarga, dengan adik-beradik itulah. Saya nak ucapkan terima kasih je lah dekat semua yang terlibat dalam masa di masa hari pertama lagi dia hilang sehingga dijumpai, dan saya berterima kasihlah kepada semua warga-warga Sarawak yang cuba untuk membantu pencarian dia, dan hari ini dah selesai untuk pengumuman dia lah. Niang kebumur 28 tahun, anak lumur 12, hari 14 ikut diri menyadik, berengkah gawak ba IPD Kapit kena bulan 10 tahun 2021. Niang tu berbadi nyawa udah bot ke di tepan bergulai ngau 4 ikut orang, karam maya mansa aik ke bebuli, anak jauh hari SK Lepung Balih di Kapit kena 7 hari bulan 3 tu tadi. 3 gim mangsa ti ditemu lemas, seingat Sarjan Jerat Terlambet, megap polis ari IPD Kapit, serta 2 ikut orang periman, ianya Emerson John Nain, ngau Jack Balan, lalu sikuk keselamat, ianya Moses Ngoi. Raban Penerit Adat Ari Upis Pengintu Pengelantang Pendiau Raban Bangsa, Polis, Imigresen serta Local Authority dekat majak berjalai ke pengawak mutar ke isu pengemis rakyat menua luar bak mengeri-mengeri besar di Malaysia, diriput ke majak nambah maya bulan Ramadan. Menteri Pemansang Orang Induk Ruang Bilik Ngoraban Bangsa Datuk Seri Nancy Shukri madah keraban Penerit Adat dekat majak bergempung laban isu pengemisnya ukai perkara baru. Ia maksud kerja kutung agar pengarang berita udah tenguluk program rangkaian kasih berserimai ngau bulan Ramadan Parlimen Santubong di Kuching. Datuk Seri Nancy megak ngelalau mensia mayuh ngambil anak telungak-lungak tang berjimat lebuh meri sedekah maya bulan Ramadan. Kalau di Semenanjung, macam apa yang kita ada hari ini, hari-hari lah makan minum free. Banyak tempat mereka makan free. Jadi itulah peluang untuk mereka. Kita tak kiralah orang bersedekah kan. Cuma itulah ada orang mengambil peluang daripada keadaan itu. Ia madah kebuah lepiak laban bisik antara sidanya dipegai Kepala Sindiket Rakyat Menua Luar. Bazar Ramadan jadi palan alai ngempung pupur raban bangsa di Sarawak. Sepi Premier Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian madah orang ke ngelawak Bazar Ramadan ukai seminat raban Islam tak megak dilawak raban bangsa kebukai. Ia madah ke Bazar Ramadan di Sarawak cukup unik laban raban Muslim megak bisi nyual pemakai bangsa bukai nitiah ke pengasai dirimpu. Nyalai pengawak kebangsanya patut ditan ngambil mensia mayuh belak berkongsi ke budaya ngau mayuh macam bangsa pemakai. Ia maksud kerja kutung agar pengarah berita bab program nyadong bubur lambuk bergulai ngau komuniti bab Bazar Ramadan Setutung di Kuching. Berbangunnya Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS Komited Bergempung Ngau Upis Pengerai Sarawak meresa tikas pemersi Bazar Ramadan Bandur Ketipegai Sida. Datuk Bandar MBKS Datuk Wee Hong Seng madah ke sida nak uliah nentu ke tiap ikut orang keberjualnya nitiah ke atur maya nyendia ke pemakai. Dalam tempoh 2 bulan keterubah tahun tu, Upis Pengintu Pengelantang Pendiau Raban Bangsa udah ngeluar ke belanja 42.96 juta ringgit ke bantu pengansih nintiang bulan. Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Miat Ngau Pengelantang Raban Bangsa, Dato' Seri Fatimah Abdullah, madah ke belanjanya diberi ngagai 54,040 ikut penerima di serata Sarawak. Ia madah ke skim bantu orang udah tuai umur ngerikut ke belanja pemaduk tinggi ianya 20.4 juta ringgit. Skim bantu bukai nyingkam bantu rama, bantu orang timpang pendiau tidak boleh gawak ngau bantu nembiak miat. Iya mansutka jaku tu maya bejadika Majlis Sejambak Kasih Aidilfitri Bagi Menua Kuching di Kuching. Dato Sri Fatimah madahka Bagi Menua Kuching, Opis Pengintu Pengelantang Raban Bansa Bagi Menua udah ngeluarka belanja 4.25 juta ringgit ke diberi ngagai 10,601 iku penerima ari bulan 1 nyentuk ke bulan 3 tu. Opis Menteri Pengangkut Sarawak ngembuan juluk ati deka ngemansang sereta ngemodenka sistem sungai komersial di menua tu nyadi sebagi ari jalai pengangkut enggau logistik. Menteri Pengangkut Datuk Seri Lee Kim Shin ngarapka Opis ti Nguasa Sungai-Sungai Sarawak, LSS, ulih begempung enggau opis menteri iya meransang orang ngangkut barang ngena jalai ai lalu enda bepanggai ba jalai darat aja. Iya madah mayuh agi kargo berat ulih dibai ngena jalai ai ke alai nya deka ngurangka jalai alun bala rusak sereta sekut. Iya mega minta LSS ngangkatka pemanah struktur organisasi ngambi pengawa ulih dipejalaika enggau manah agi. Dato Sri Lee mansutka jaku tu lebuh nerima penemuai meri basa ari Chairman LSS ke baru Safiee Ahmad ba opis iya di Kuching. Pupu raban bansa ba pelilih Tatau ti ngaga asil pengelandik jari nya ukai semina ngetanka seni warisan budaya tang mega ulih nambahka penatai pemisi sida. Menteri ba Opis Premier Sarawak ke mega nyadi Adun Kakus Dato Sri John Sikie Tayai madahka ngaga asil pengelandik jari tu beguna bendar kena nyaga sereta ngetanka warisan budaya sereta ngelakuka identiti siti-siti raban bansa kelimpah ari kena nyukung ekonomi rayat ba menua nya. Sebulan enda ibuh lah ha ngaga 10 iti. Enti kita tegaga ke 7 iti dalam sebulan kali enggau 140 berapa? Ha berapa penatai pemisi? Lebih 1000 dah, nyukat 1900 lebih. Iya mansutka jaku tu maya nutup kus ngaga kraftangan Sugu Tinggi Iban ba Kampung Dagang, Tatau Bintulu ke diatur sepengelama 3 hari sereta dipasuk 30 iku orang. Iya madah bisi mayuh macham bansa asal pengelandik jari ti ulih dikemansang baka anyam manik, tenun puak kumbu, kain burik sereta utai anyam ke bukai ti nyadika tanda identiti siti-siti bangsa. Adun Batang Ai ke mega nyadi Sapi Menteri Dagang Antarabangsa, Industri enggau Meranakka Pokok Sarawak, Dato Malcolm Mussen Lamoh ngarapka perintah ulih lengkas ngebenarka agi belanja kena ngadu ke jalai balak nuju kandang Ulu Batang Ai ba Lubok Antu. Iya madahka 187 juta ringgit agih belanja udah dipinta sebedau tu kena ngadu ke jalai nya. Iya ngarapka agih belanja nya ulih lengkas dikemendar ngambi ulih nangkup peminta ngungguna rayat ti deka ke jalai alun ti selamat sereta nyamai dikena. Datuk Malcolm madahka agih belanja kena ngadu ke jalai balak ari Sebeliau ke Lemanak mega udah dikemendarka perintah lalu deka dipejalaika enda lama agi. Iya mansutka jaku tu maya pengawa muka baru Opis Kereja Raya JKR Lubok Antu di Lubok Antu. Direktor JKR Sarawak Datu Insinyur Richard Tajan madahka opis nya dibuka baru dikena ngemudahka opis tu ngulihka penerang sereta data ti betul kena bejalaika projek-projek ti dipejalaika JKR. Berebak nya, dua langgur projek ngaga jalai alun ba kandang Opar deka meri mayuh penguntung ngagai rayat ba kandang menua nya kelebih agi ba Kendai. Adun Opar Billy Sujang madahka dua jalai ti dilanggur tu iya nya Jalai Muntang ari Kendai ke Selampit enggau Jalai Kendai Sedaing. Iya madah kedua langgur projek ngaga jalai tu udah dikemendarka perintah iya nya Jalai Kendai Selampit digaga ngena ungkus 72 juta ringgit lalu Jalai Kendai Sedaing ngena ungkus 77 juta ringgit agi belanja ari Opis Menteri Pemansang Tumpuk Pendiau enggau Wilayah. Kelimpah ari projek jalai, perintah mega deka majak ngangkatka pemanah infrastruktur ke bukai ngena agi belanja 1.5 juta ringgit ti udah dikemendar kena nyediaka ai beresi ari jangkar ke Kendai. Billy mansutka jaku tu maya pengawa nyuaka surat penetap enggau masuk projek pemansang tanah bangsa asal ba Kampung Kendai di Lundu. Projek pemansang tanah tu dipasuk 741 iku orang ke bempu tanah ti bulih 6,918 hektar pemesai ba Kendai enggau Selampit. Servis nyaga anak mit udah indai abis timpuh bepenti endang beguna bendar ngambi sida ke indu ti baru udah beranak ulih belelak enggau chukup. Sapi Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bangsa, Dato Rosey Yunus maya bejadi ke siti palan ngintu indu beranak di Kuching ngarapka palan nya ulih nyediaka servis nyaga anak mit. Tu dikena ngemudahka bala apai indai milih kelimpah ari nganjung anak sida ngagai palan nyaga anak mit ti bisi nyediaka servis nyaga anak mit. Iya mega muji pengawa palan nya ti udah ngulihka setepikit halal ngujungka nya deka meri pengarap ati ngagai apai indai ari sukut nyediaka pemakai enggau pengelantang maya agi bepenti. Siku indu di Miri rugi RM37,400 udah iya kena tipu enggau pengawa nyambil dalam online. Kepala Polis Pelilih Miri ACP Alexander Nangga Chabuk ba sebengkah penerang madahka indu tu ke beumur urung 40-an sebedau nya bisi dipasukka ba siti grup WhatsApp. Kereja nyambil tu iya nya semina nekan butang like enggau follow ba laman booking dot com ti diberi suspek kena ngulihka komisyen. Indu tu udah nya berandau enggau suspek ngena Telegram sereta dipinta bebayar dulu sebedau ngepunka pengawa kena ngulihka untung belipat kali ganda. Tu ngujungka indu tu lima kali masuk duit ti bulih RM37,400 ngagai akaun bank orang ti ketiga. Iya nemu diri kena tipu lebuh komisyen ti disemaya lalu enda diberi tang suspek majak minta duit ti ngujungka iya ngaga ripot polis kena Hari Lima tu tadi. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu ari sungai ke tasik Palestin deka merdeka. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri. Mupuk dulu.